غرباء في هذا الزمن، غرباء في ليل المحن، غرباء في هذا. Гинар ду шуна оцу Instagram чохь дерг а, оцу сайташ чохь дерг а, и сурташ хӀиттош берг а, и сурташна бухахь и комментарийш язъеш болчаьрга а, хьо хӀара ю, хьо хаза ю, хьо важа ю бохуш нохчи йоӀ а чохь шен гича, цунна и хьестош волчуьнга а дац. Цхьа хӀума эр дара дац, иншааллахӀ, ахь тахана и хьестехь, кхана Ӏуьйранна наха хьан йиша хьестор ю хьуна, хьан зуда хьестор ю хьуна, хьан йоӀ хьестор ю хьуна кхана. И йоӀ хьайна, и нохчи йоӀ хьайна и чохь гича, субхьаналлахӀ, кхин йолу гӀазкхи хуьлий, кхин хуьлий, нахана и гича, цхьа а ревность яц хьан иза. Нохчи йоӀ кхана Ӏуьйранна, может, хьан зуда хир ю иза, может, хьан гергарчун зуда хила мега и. Цхьа а ревность ца хуьлу хьан и гича. ХӀунда ца олу ахь цуьнга и дӀадаккха, хӀунда ца олу ахь и сурт? ХӀунда хьестайо ахь иза? Нах и хьестича, шайн кхин а дахка деза моьттур ма ду цунна и сурт цу чу. Цхьа жимма ойла хӀунда ца йо уьш? ГӀазкхаша эцу чохь вай нохчашна язъеш дерг ца гина шуна? ГӀазкхаша тӀе а бохуш, хьуьлла шу зударий эцу чохь Ӏаш бу, хӀара ду, важа ду олий, олуш дерг ца хезна шуна? ТӀаккха цара цхьаъ аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха ма яц стагал, цул тӀаьхьа хуьлуш ма яц и стагал, цул тӀаьхьа летташ. Вай дола дан ма деза, ала ма деза вай цаьрга. Лаха ийман, лаха, зудчуьнгахь ийман лаха, тӀаккха хир ю хьуна и хаза. ДӀаала хьайна и цунна коьртахь хӀума йоцуш, я кхин гича, сурт хилча, дӀаала, Ӏалима ирча йоӀ я алий, дӀаала, хаза ялахь, муха ялахь. ДӀаала, дӀадаккхийта сурт, дӀадаккхийта, ма диллийта цу чу шен сурт, ма диллийта. Вай ца ларича, хьан ларий бу уьш? Ӏеха ма ло уьш, церан хьекъал шилаг ма ду, субхьаналлахӀ. ДӀа къамел дичахьана, кхин дӀа хьогара хӀума оьшуш, зударий ма бу уьш, АллахӀа боьрша нах царна тӀехӀиттий ма бу АллахӀа царна дола дан. Обязательно вай чохь йолу зудий, йоӀий бен кхин цхьа а дола дан дезаш вац вай. Вай къам дац, вай зударий бац уьш. Вай дӀатаса беза уьш шайн луъчӀа лела лоьлуьйтуш. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна бало зударий бац бохуш ма лела вай. Ма хила иштта, ма хила небрежный, ма хила бен ца хеташ, ма хила. Цхьа жимма ойла е, субхьаналлахӀ, и зударий шайн гича дӀадаккха аьлла. Телефонна дӀадаккха хьайн сурт, ма дилла цу чу, эхь ца хета хьуна. Кхана Ӏуьйранна цхьа керста стагана гича, вай лалур ду хьоьга аьлла, зударшка эр дара. ХӀокху дуьнен тӀехь деши гиний шуна цкъа а арахь нах дӀа а хьоьжуш, Ӏилла а Ӏуьллуш лаьтташ? Я бриллиант, я кхидолу деза тӀулгаш гиний шуна? СубхьаналлахӀ, уьш тӀулгаш бен дац, оцу тӀулгашал шаьш деза ца хета шуна. Тхуна деза хета шуна, хӀунда аьлча шу тхан сий ду, тхан йижарий ду шу. Оцу дахделла, оцу тӀулгашал деза ца хета шуна шаьш? Наха шайн тӀулгаш ма ца гойту, аш шаьш хӀунда гойту, субхьаналлахӀ? Шайн мах хӀунда хадабо аш иштта? ХӀан, хьовса, тхо хӀара ду шуна аьлла, хӀунда хадабо аш шайн мах? Ма гӀиттае цу чу сурташ, ма гӀиттае. Дика ма дац иза дуй. Кхана Ӏуьйранна маре гӀур ду шу. Маре даханчул тӀаьхьа шайн майрачунна дӀавала хьуьлла хьан зуда, эцу чуьра сурташ гинера суна цунна-м хьан зуда аьлча, муха хетара, шайн майрачунна муха хета деза тӀаккха? Ма йиъ, цхьа жимма ойла е, ма гӀиттае сурташ цу чу, ма гӀиттае, ма даржаде, фитна ма даржаде. Шаьш хаза ду аларх сатуьйсуш делахь, гӀазкхичо хӀун ю ца хууш йолу меза уьрго а ду хаза ду аьлла. Иза бен кхин къамел, кхин хӀума ца оьшу шуна. Шайн сий тӀера, шайн сий лардан, сий тӀера долу кхин дӀогара доккха хӀума ца еза шуна. Ларде шайн сий. Ларло ма гайта шаьш, ма гайта. Нахана ца гина долу хӀума дуй, иза бен хаза ца хета шуна. Ца гинарг дуй, и дукха деза шуна, и лардо шуна наха. А гинарг дуй, и одноразово хӀума ду шуна. ХӀара го, важа го, важа го, одноразово хуьлу, ма хила одноразово, ма хила. Шайн сий ларде шаьш. Шайга и ала шайн чохь ваша вацахь, дола дан да вацахь уллехь, я мар вацахь, я олуш бацахь шайга. Шаьш хила цхьа жимма. Шаьш хила. АллахӀ сий дийр ду шу. О дуьненна хьо тӀехь волий, оцу ялсаманех хьо гена волий диц ма делахь. Но хьо оцу ялсамане тӀехь волий, хӀара дуьне дуй, хьайна тӀехь уьдур дуй хаалахь. Ахь дерриге а оцу ялсамане дуьхьа Ӏа дуьтий, хӀара хӀума хьуна тӀехь уьдучуьра цкъа а дер дац хьуна. Иштта закон ду АллахӀан. Цундела ма гӀиттае сурташ цу чу. Шайн сий де цхьа жимма. Эш шайн сий дахь, оха дийр ма ду шу сий, тхан а хир ма ду и сий. Нохчи зудчуьнга цхьанна дийна хетар яц шуна нохчи зуда атта, ца оьшу забар йийр яц шуна цкъа а. Ма хила одноразово, ма хила. ХӀара къамел дар бахьана хӀун ду? Ла ца ло, йо, ла ца ло уже. ДӀагина йолчохь нохчийн зуда ла ма ца ло уже. СубхьаналлахӀ, ревность боху боху. Ревность шина тайпа хуьлу, шен долу хӀуманга хуьлу, хӀокху динага хуьлу. ХӀокху динехь Дала тхуна йижарий ма дина шу. Тхайн чохь йолу йишиг дӀахьаьжча, тхо ца мега. Шу тхан йижарий ду, тхуна бен дӀа а дац, тхан чохь елахь а, къомара елахь а, тхан йижарий ду шу. Йо, и ла ца ло, дӀаяха ма дахка, и сашцу чу ма дахка. Ма гӀадбай шайн ши копейка мах, ма гӀадбе, шайн сий мел ду гайта. АллахӀан гайта шайн сий мел ду. АллахӀе дуьхьа собаре хила цхьа жимма. Шу бен ца хетахьара дарий? Шуна хӀуъа хилча, хӀуъа аьлча бен ца хетахьара, тахана дийр дацара шу къамел. Бохур дацара шу, ма дахка и сурташ. Шу бен ца хетарш бу шуна, эцу бухалахь шуна хӀумаш язуш, вуха хазий хьо кхин а сурташ гайтий, царна ца хета шуна шу бен. ХӀуъа хилча, шуна хӀуъа аьлча, кхана Ӏуьйранна керста наха хӀуъа язча бен ца хета, хӀунда аьлча оцу керстанех сайт ю, цара а язур йолччохь язош ма бу уьш шуна. А царна ца хета шу бен. Цара хӀуъа алахь мел чӀогӀа хьастахь, царна бен ца хета шу. Тахана шуьга боху кхечаьрга эр ду цара иза. Ма дахка и сурташ чу. Тхуна йижарий хила. Тхуна накъостий хила хӀокху дин тӀехь. Ларло, цхьа жимма ларло. Хиджаб тиллинчу вообще ма дилли сурт, субхьаналлахӀ. Ахьа хьайна дуьхьа тиллина ю иза? Нахана гайта тиллина ю ахьа иза, муха тиллина? Я АллахӀе дуьхьа тиллина ю ахьа иза? Наха хьуна мел лур бац хьуна цунах. Наха мел чӀогӀа хӀуъа алар хьуна мел лур бац хьуна цунах. СубхьаналлахӀ, цхьа жимма, цхьа жимма ма далийта вайн юккъара, къонахалла дӀа ма ялийта. Сий дӀа ма далийта вайн юккъара. Ма тарло, хьовса, просто гӀазкхашах один к одному церан дӀатарлуш ма ду вай гӀуллакх. Ма хилийта вай и, ма хилийта. ДӀадаккхийта и хӀума. Мел чӀогӀа хала далахь а ма дилла и сурт цу чу. Мел чӀогӀа хьо гайталахь а, цу чу дохкуш, сурташ дохкуш болу нах, царах тардала ма гӀерта, субхьаналлахӀ, ма гӀерта царах тардала. Наоборот, аша дӀадогӀий. Цара дӀадогӀур ду шуна уьш, иншааллахӀ. Тахана ца кхетахь, кхана кхетар бу уьш. АллахӀ кхетор ма бу уьш. Цхьаммо дича вукхо дан деза моьттуш, стадо ма хилийта вай, уьстагӀий санна ма хилийта. Наоборот, шайн характер хила дерго тар дац. Тхо хӀу ю тхо, мода ю тхо, я хӀу ю тхо, царна гайта, хӀу ю ца хууш йолу нахана гайта тхо, хӀу ю, тхо бусалба зударий ма ду, тхан сий ма ду, тхан АллахӀ ларйина сий ма ду тхан. Шайн яхь хилийта, яхь меттах яккха шайн цхьа жимма. Ма гайта шаьш царна. Хиджаб туьллуш болу нах угӀа хӀалла леладой, важа леладой бохуш и къамелаш ду. Ма хиджаб туьллуш болу, ма хадабе. Хиджаб тиллина йолу зудчунна царна бусалба дин ма хадабе мах, я хиджабе мах ма хадабе. ДӀа а тилли, хьо хила пример. Кхана Ӏуьйранна цо хьох пример оьцур йолчу а хила хьо. ДӀа а тилли, АллахӀе дуьхьа гайта ахь муха лело деза. Хьо хила пример. Ахь лелош долу хӀума дуй, и дуьйна хьан къамел, и дуьйна хьан мах. Ахь деш долу къамел дуй, ахь деш долу къамел, ахь дийцарий, хьуна мах хадур болуш хӀума дац хьуна иза. Ахь еш йолу Ӏамало хадур бу хьуна мах. Ахь хьоьгуш долу къино, ахь деш долу доӀано, и бу хьан мах. Эцунца хадабе хьайн мах. Шух дог лаза уже ла ца ло оцу хӀуманна, цхьа жимма само е. Тхо хӀунда дуьйцу те иза? Тхо бен ца хеташ хилча, шаьш бен ца хеташ хилча, шайга дуьйцур доций, хӀунда ца хаьа шуна и хӀума? Массара ма язъяра, болахь хӀумаш язъеш, Ӏад Ӏийр ма дара тхо. ХӀокху бусалба динера къонахий дӀа ца бойла шуна хӀинца а. ДӀалело ара болу къахьега, я ницкъ бац, я цхьа хӀумане собаре хила дезарх. Пайхамар заманахь шен тӀе чуьйраш юьттучехь, ламаз деш лаьттачехь, и пайхамар волушехь ма хилла и собаре. АллахӀе доӀанаш деш чекхвалар волчохь. Цхьа жимма собаре хила, субхьаналлахӀ.